Evo, dragi moji, ne znam uopće šta sam snimila, jer mi je, sunce mi tuče ekran. Znači, kad sam se popela na ovaj naš portić, onda sam se osjećala u ome trikou kostimu crnome. Ko da sam ona atletičarka na ovoj gredi, znate. Sam bi ja radila još figure, koliko je uska je malo šira od mojih stopala. Onda bi se odavde zaletila, fiu, tamo salto mortale, na glavu i ala. Nema nikoga na plaži, ne može me niko ni snimit, ni slikat, ali nema veze. Znači, more je toliko dobro, malo zategne bedra, nema celulita, nema strija, nema kapilara, nema ništa, ne treba mi fitness, ništa mi ne treba. Dječica su sad išla kući s mamom ručati, a ja sam bila u moru na ovih 21 štabaca na 22, jedno uru vremena, ako ne i više. Eto, svima vam šaljem bokun mora, volim kad nema nikoga domorodaca, ja volim ovako malo da se i opustim, i mislim u kostimu da se raskomotim, da niko ne bulji.